Dihimbaukan untuk para penonton untuk buka ruang sedikit. Nanti tengah pecus yang di depan untuk mundur sedikit, nah. Nanti tengah pecus. Terima kasih. Tarik prajurit. Awas.